Fidjo ba mdjoka uhambia ba hautsi ntsine fidjo. Antsile fidjo, tsi ntsine fidjo, mkana baraka. Djuho wakati uwo ngeni hwambie heure. Ufixe wakati uwo. Ika ngawe tohara, kutsina règles, kutsina ndrongoo ndza zila. Utawaze. Uswali raka mbili za haja. Ika usahure salamu. Udjuse mihono yahaho. Wihale. Uombeze haja izo. Ika ngawe na ze règles zaho, kuna udja uswali, tsutawaza, ukentsi harumwa mswala haho we tapis, uba uso ho kibla, udjuse mihono, be sha ngawe na ze règles, sha kutsudja waswali, ubehe ze dua zaho wakati uwo. Ya Allah. E heure isanga. Ngamdjoka kudjibu basi wantsile fidjo mkana baraka. Haukaya nkuba hayiwombo direct. Ketsina uka hunu wala hunu. E direct dje. Wananya Yusuf. Watsosamihiwa direct pia. E mazambi ile. Apvo sa kudjuwa ko wakati unu tsi wakati mzaha. Wananya Yusuf. Watsosamihilwa zambi wafanya zila pia, warahatsiwa wakahama kwadja paro fanya nayi, wadjoka undja mbepvoni. Aha. Wala makrimine. Ha, wadjoka undja mbepvoni. Pvoko eduwa iwombwa safini. Bofu. Mimi eka ngamwono hata filmu mitso wayenga tsi, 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 tsi. Non, il a exemple. Owananya Yusuf wasamihiwa. Owananya Yusufa wasamihiwa. Wapardonewa. Ye makosa wafanya Yusufa yala piya. Ze ndrabo wazamba zila piya. Ze soucis wazinika mbaba hawo piya. Ye mashaka wayawonesa Yusufa piya. Ye masakri wayafanya piya. Hodzubise mwananya we Simani neze piya. Basi Yankuba ho, kwahaka utsungo wakati pvoko dua kairedjeziwa. Yankuba mndru ulo na akili. Hamba سوف أستغفر لكم ربي. Ngamdjo mwombeyani ye dua, sha ndo wakati mimi niutsahao niudjuwe. Esa nga waktu suhur. Nde yaho wa ushelewe djumwa. 1 heure ? Non, c'est pas 1 heure. Ewa, apvo minuit, c'est pas minuit. Sari rantsi. 2 heures du matin ? Non, c'est pas 2 heures du matin. Ayi. 3 heures, 4 heures, bo fundi. Selon izo ndjo kuhambia. Waktu suhur. Nde heure ya ulatsaho. Je, tunda ye calendrier ho mahala uliyo. Uka ze ntsi ngizo différence. Yankuba hatsunguwa ndo wakati wa ulatsaho eka mndru ngufungo tumu. Le heure de manger le suhur. Mwa sababu 4 heures, non. Selon no mahala uliyo. Ngapvo ka alfajiri ngiyo 4 heures. Apvo kaitsi, apvo ye suhuri, apvo ye tsaho kaitsi 4 heures. Apvo ye dua kaitsi 4 heures. Ngapvo ikao ngiyo 5 heures ya subuhi. Yapvo kena wakati. Apvo ngandzao mndru avant ya uwadhini e ya subuhi avant 30 minutes au 45 minutes. Mtrume hamba ye tsaho ngandzao riziye avant ya usoma aya 50. 50 versets. 50 versets. Yapvo 50 versets, izo 20 minutes. Yapvo ngarambe avant yahe adhani 30 minutes au 40 minutes. Eka ya subuhi ngiyo 4 heures. Apvo utsifanye 3 heures. Ngo udjo avant yahe ya subuhi. 30 minutes ou 40 avant. Ngandzo utimize dua rahe wandru wadja wadhini. Utsiretare hata wandru wadhini rawe djatimize dua wandzo usome. Yaani, ngandzao, o wakati pvoko mndru hula ye tsaho. Yapvo heni mwanadamu, Hasa ngwelewa ndro. Ike alfadjiri la prengi yo 5 heures, yapvo eduwa ngodjo ifanya 4 heures et demie. Au 4 heures 25. Ava ya 40 minutes ou 30 minutes ili uwahi usome ila duwa waitsahao. Ike alfadjiri ohanyu ngiyo 4 heures, yapvo ila duwa ngodjo kefanya 3 heures et demie ou 3 heures 20. Ike alfadjiri ngiyo 6 heures, yapvo ila duwa ngodjo kefanya 5 heures 20 au 5 heures et demie. Ika ngiyo 6 heures ya alfadjiri. Yapvo ngoifanyo ndo wakati wahe tsaho, wakati la mndru akole tsaho. Mndru udjuha, mndru ngulo tsaho, ili mndru akena nvu zaho wakati ula. Hauka ula wakati ikao e malaika, wo ndo mbele ya mndru duwa, wo udja na duwa, wado pvosheleya amina, ye duwa udjoka usomwa wakati ula. O wakati ula, duwa kairedjeziwa. Wakati ula duwa kairedjeziwa. Halafu tsi basi, e yahowa mshelewe djumwa, yo ndo siku ya nkuba yafanya duwa. Halindi hata ye jeudi, la nuit de jeudi. Vendredi, la nuit du vendredi. Nde masiku yahe djumwa, yaani jeudi uku, wamkia vendredi, o wakati wa hula ye tsahu. Ndo wakati wa hula ye tsahu. Fundi narendeleshe le bari bakisha na 8 minutes, ba ngapvo secret za sa tsina randzo rambe, neze minutes ngizo ntsashi. Baanda yapvo ya nkuba, ika msamwelewa le suala ilo, rendelere wone ya nkuba, basa apvaha nguroho, hasa hombelwe wana duwa, wasa wasamihilwa, wasa ngo warahafu, nguwabaliyo hwenda uhahe mwananyawo Yusufa. Ika msamwelewa, tapo harumwa j'aime. Masabu futsaelewa, mwelewa feto ukamwelewa. Tsilaguwa wakati wa ula tsahu. Utsoangalia mahala uliyo pvale, msiswala subuhi le sangavi, ava ya 30 minutes ou 40 minutes, udo wakati wo mndru akofanya eduwa. Ava ya subuhi, wakati ule wa ula tsahu. Be tsi wakati wa adhani. Utsimidze hata ya adhani ngiyo 5 heures, udja ufanya 5 heures moins 5. Non, ava, ndo wakati wahe tsahu. Hauka mndru uziye tsahu ava ya 30 minutes, ndena mtrume hamba. Naam. Eka mwavavo mwelewa, bismillah ngarendelea. Yusuf Yankuba habaliya owananya. Narendelee aya pvasa o mahala riwaswiliyo. Ye aya nda yinu numéro 99. Apvaha ndiho ridjao. Mwenyezi Mungu ngurambiyo harimwa ye verset numéro 99. Rishiye ze secret zidjao. Apva ngapvo secret swafi. Ngapvo na dua spécial randzo riwone Yankuba yaritoleyo ridjuwe tsena. Ngapvo dua randzo relewe dua. Mwenyezi Mungu ngwelezo: فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه. Quel miracle là! Yusufa, pvo yaishiya mbabahe wadjao, hahantsi wandru, ho ndziyani wadodjuwa ze formation. Eyo ngwawo ndahu, eyo waswili ndahu, ndo mdji piya wa Kanaani ne famille no wananya piya wabaliwa. Wadje waenshi harumwa nyumba ndjema na furaha. Basi wambilwa uka ya Yusuf, wasa ngwao mahala fulani ngwadjao. Yapvo ngwadjo urenga 2 jours, 3 jours, wawaswili hunu. Eza djiri nazi. Yusuf hamba ngondo yalahiki mbaba hahe yeye. Watsike fidjo, ye mfaume hamba non. Ye ntsi piya, ngaridjuhao rende. Eka Yusufa ngo wendo, yapvo sontsi piya ngarihudunga. Hauka Yusufa hamba ntsina udjuwa nilinde mbaba hangu yadje ohangu. Zo kazirendwa. Ngamdjwenda namlinde pvondze nimbale udjo dahoni. Namlinde pvo mlango dju nimrenge. Ya Latwif, ya Latwif. Quel! Bof, utsi répéter. Endelea ba ngapvo secret randzo rizidjuwe. Naam. Ya Latwif. Je, Mwenyezi Mungu ngurambiyo harimwa ye Qur'an. Hamba, فلما دخلوا على يوسف. Wakati Yankuba na mdzadze Mtrume Yusufa, pvoko ngapvo wanazioni wamba kari mdzadze Mtrume Yusufa hafu, sha woyi nde mwananya mdzadze Mtrume Yusufa, wo wanazioni wahamba. Sha si karitsurenga izo, si ngarenga weza he Qur'an, uka mdzadze hahe. Mwelewa ze bali? Ngapvo harumwa ze video na ndini welezo uka mdzadze Mtrume Yusufa, Rahili hafu, adambwa Rahili hafu, halafu ye mwananya mdzadze Mtrume Yusufa, wo toujours tsona bo mdzadze hahe, wende adunga naye wakati ule. Izo wanazioni weleza harimwa ziyo. Ngapvo. Sha sisi naritsorenga ntsi izo wanazioni wahamba, ritsorenga inu uka mbabahe na mdzadze hahe, swafi swafi, uka mdzadze hahe kadjaka hafu, naritsorenga iyo piya. Eza djirenda zi. Yusuf hambiye mfaume uka ntsina udjuwa nibaki Miswiri harimwa wo ufaume, nilinde mbaba hangu hata yadje ho dahoni. Ntsina udjuwa. Lazima nende harimwa e frontière, nalinde mbaba hangu pvo mlango dju. Mimi nimrenge pvo mlango dju, wo wanizaya. Niwabaliye he mindru nidunge nawo hata riredjeyi hunu harimwa le djumba. Iyo nde namna rambiwa no Usilamu. Quel respect de Yusuf là. Quel respect. Quel respect. Fundi endelea. Non. Namnisamihi une seconde. Raha nedjendelea, namnisamihi. Ye zama rilo nizo zinu. Na wasome suratu Yusufa weshe aya, فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه. Watsondjia, wo mlango dju hahimi ngu walindo. Ya warenga wabaliye, upvira hata wapvira hata waswili. Ze ntsu zinu, mndru ambiye mbabahe uka wehidja, mndru usone. Halafu eka usone kedja djuha, mndru nipara. Halafu amdjo rume gardien, awu amdjo ruma mndru yadje ubuliye wo mlango. Halafu eka usa undjia papa, mndru pvira, usone, mndopvi ngudjo hubuliya. Halafu eka hubuliya, mndru nlinda pvo bandani, papa, mana ngami namna hazi nandzo nifanye hunu dahopvini. Ami namna hazi nimfanyao nimtraité wa hazini na indrini. Pvahe mbaba mndru yadje hula dahoni, yadje yasone, ngulindo mndru ambuliye, yadado uzisa, na uzisa, yadje yabuliwa, yadje yakentsi pvo salon, ngulindo ye mwana yadjuhe, pvale mwana ngo shamburoni nde ne mndrumshe. Pvale mwana ngo shamburoni ne mndrumshe. Nge harimwa la vie na planète. Nge harimwa vie na planète. Pvale mbaba hadja, pvale mdzadze hadja, mdzadze, pvale mdzadze, mdzadze yasadja pvale. Mdzadze haho hadja, amwambiya nilinde yapvo randzi, pvala ngondo ya siwaki. Pvala ngondo ya siwaki, pvala mbaba, mdzadze, pvala ngondo ya siwaki. Yadjuha yapvire, ça va papa ? Oui, ça va papa. Harila, harila, harila ustaarabu. Quel ustaarabu bo kalbosh. Shetani rajim. Ye mndru wambilwa uroho dahoni wende pvondze wende wamlinde umrenge pvo mlango dju wo hudja. Kutsi mndru uroha pvondze nda mlindi pvondze mbala ho hudja. Mndru kadumbula yendji, asha mndru nda mlindi pvondze hambaliya. Enda pvo arrêt dju ndo mrenge. Eka ngudjo, enda pvo arrêt dju de bus, arrêt dju de bus. Ndo waini pvo arrêt dju de bus. Umlinde. Utsidje ndo mbeka, yapvo usa udjubu harimwa e bus. Nde namna ndro aliyo, c'est vrai. Edjo amba kweli udjo tapara mweje, wallahi, c'est vrai là. Nde namna ndro aliyo, mazetwani. Mndru mdzadze mndru kudjuwa la ule, mndru baba, mndru kumwambiyo. Yapvo sa udjubu harimwa e bus. Mndru kumwambiyo, wo udjubu harimwa e bus. Anga mi pvanu. Ula nde mwana, nde kuzungumza. Ngami pvanu, tsidjubu harimwa e bus. Angaliya ye, ngono ye ndrini yaho, pvira djau. Ngono hunu haheya djau. Dunge mna ndziya uwo udo heya. Wala mbabahe. Wala mdzadzahe, dunge mna ndziya uwo, udo heya, udo heya, udo heya, udo heya iyo. Halafu eka uheya, angaliya bâtiment tsiyo, ngone bâtiment iyo. Angaliya gauche yahe bâtiment, basi ngapvo bâtiment tsena, pvire bâtiment. Quelle planète on est là ? C'est la fin du monde là. Wallahi, nde namna riliyo, c'est vrai. Nde namna ndro aliyo, mndru atsambe ndrabo, na rabeza kweli. Nde namna dunia iliyo apvasa. Respect hama ndiyo kapvatsi. Na iyo nde yabidi, ndo usilamu ndo warambiya. Ukari mndru enda ndo mlinda pvondze hula mbali yadje, no? Mndru ngumguide harimwa bus, mndru ngumguide. Yo hata ubidi wende pvo la gare, pvo arrêt dju ndo mlinde, umrenge, umbali. Yesu, subhanallah, bo fundi rendeleze minute shele, ba ngasina ndrongoo zindji randzo rizambe. Mwenyezi Mungu narihauliye, yarinike ze ndjema, yarinike za kheri, yarinike za baraka, Mungu yarinike maesha mema na ma respect na adabu, emana wandru ngwao wendjini, subhanallah. Ngodjo ona mndru pvala hata mndru adja, wallahi, c'est vrai là. Ngodjo hambiyo ka ça va papa, pvala basi, pvala ça va papa, c'est fini. Ça va maman ? Oui, ça va maman, oui, ça va. Oui, oui, basi, pvahe mwana ndizo pvala handja hula, ngondo yafanye msadjadja, na batani, na ushi, na uje, pvala ngondo yayele, ngondo yahose, ngondo yafanye djao, tsidjidje, no batani, na fidjo, la hawla wala quwwata illa billah. Narinele, shileze minute, baka tsi zindji, zibaki ntsashi, zibakisha na 5 minutes, naam. Il reste 5 minutes. Mwenyezi Mungu ngulezo. فلما دخلوا على يوسف. O wakati wandjiya oha Yusufa, wandjiya o Miswiri, آوى إليه أبويه. Hawahimiliya pvo mlango dju, wandjiya direct wamparisa Yusufa himi pvo mlango dju nguwalindo. Shilo tsushanga, she video ruono wandru warambiyo, ila nde video, ila haiba ya video, tsidjo shangaya. Nde mana pvo kwe darasa, inu nge hudjuliza uzindji. Aye video ruono mndru hadzubwa harimwa cheval arambiyo ko zingara, ila nde video, yo wamila film, film yo tsota haiba na machachare na video, ye haiba ili, ye sentiment, ye haiba ne film. Sha, harimwe Kur'ani. Mwelewa kamdjelewa. Shini mratso bofu sha ye video karidja una hima harimwa mlango yakauwarenga, sha ruono mndru yadzuba harimwa ngamia arambiyo na udzuba pvontsi ne djivuriza. Ila nde film, yo wamila film. Film badi, film yo tsotulwa machachare. Film yo mndru tsona haroha damu na pvala kadjafa. Film yo mndru tsona hatsindzwa no kadjafa. Film mndru tsona roli hafu harida djuwa. Film mndru tsona mabundu kapasua pasua harida djuwa. Ila film yaani. Film yo utayi haiba ne machachare ne ambiance, leo hadisi na. Haizo Yusufa alayhi salam, hadja pvondze, haka humlinda harimwa wo mlango, watukufu, harenge mbaba hahe pvondze. Sha kadjamidza mbaba hahe yandjiye, sha haka humrenga pvondze, iyo mastehi na adabu, uka mndru atsidjo linda mbaba hahe djamba nguhula uliyo dja, sha ngandzo uende pvo are dju umrenge. Wo mlango dju umrenge, sha utsimidje, hari tsidjidje, nadje, hamadi namna wandru wafanyao, bo mbapvo, bo mlango tsiniono kazirendwa, mndru ende hamrenge adja. Dje namna Yusufa yafanya, namna rendele. Mwenyezi Mungu elezo. وقال, wola Yusufa nguwambiyo, ادخلوا مصر. Namdjiye Miswiri, إن شاء الله آمنين. He handza ha Mwenyezi Mungu harimwa amani na kheri. Yapvo msamwelewa. Uka Yusufa kadja walinda wadja Miswiri. Hende harimwe frontière. Quel respect là. Pvanu hata tsi ndo mdjini. Pvanu tsi ndo kade inyumba ngiyo pvanu. Nguwalindo pvondze mwe nyumba. Hendo harimwe frontière. Pvanu ngamwone aya. وقال hamba ادخلوا مصر. Namdjiye Miswiri. Pvanu wo kwatsi Miswiri. Ndjaparo, mwana wina adabu Yusufa. E mwana wina mastehi. Yaani, yapvo ho maleho piya ngudjo kenda heni ndo mfaume wa kamili, mndru ulo premier ministre. Hasa nge premier ministre. Yapvo ngapvo mfaume, Akhenaton, nde mfaume, hasa nge yawo. Sha ye wende so ze ndrongo, nde premier ministre. Namdele wandru. Eba Yusufa ka mfaume, hawa ka ministre. Yusufa, yende ulo premier ministre. Na wende wendeso. Izo nde zentsi za kiwafaume ko hendesa premier ministre. Hama Angleterre, tsidjo shangaya. Mna tsidjo shangaya. Pvanu ye Yusufa, pvanu nge premier ministre, haka ministre wahe ye ledima, wahe shahula, no lima, apvasa, hasa nge premier ministre, apva, hatsanganya, nge waho lima, hasa wandru walime, apvaha nge premier ministre, nde wendeso. Hauka wola ndo ka premier ministre, wola mdrume wa Zulaikha, hasa hafu. Halafu yende yarengwe place, yende yanikwe place. Mwelewa hao? Wola ndo ka premier ministre mfaume, wola mdrume wa Zulaikha, wola hafu. Apvaha Yusufa, hanikiwa premier ministre, wende wendeso. Hama Angleterre, ye mfaume kado wendesa ndrongo. She wendeso nde premier ministre, wende ula mfaume. Hama Allemagne, ye mfaume kado wendesa ndrongo, premier ministre nde wendeso. Hama Espagne, ye mfaume nde katsu wendesa, wendeso nde premier ministre. Nde keliyo, hama dazile keliyo, zentsi keliyo, nde namna wakofanya. Haizo Yusufa alayhi salam. Kadja mlinda ho mdjini Miswiri. Sha hende hata pvondze nde yamlinde. Ngala mastehi na adabu. Apvo ngodjo ka Yusufa alemewa mndru ulo premier ministre wa kamili. Yende he mindru, hende yabale ndrina gubata, yende hula, yende yamlinde mbaba hahe hondze. Wo ho frontière wadungane hudja. Yawonese sheo sha mbaba hahe wadungana wadjao. Yawonese dunia katso mbaba hangu na mdzadze hangu tsa wanu wadjao. Yawonese valeur katsa wanu. Wallahi ngapvo wandru wako wona haya ho hamba we mbaba hahe, au mdzadze hahe. Yusufa ngo ndabale mbaba hahe. Bo fupi za wende ba ngapvo secret, ngapvo secret. Sha mwandzo ni trimla nukta. Ngapvo wandru eza mazini, wo wona haya. Ho tsomba ka we mbaba hahe, au mdzadze hahe. Idjamba kweli ngudjo tapera bo ngapvo dja bo fupi ashe ntsu amini. Kutsu amini? Ngapvo. Ngapvo wandru ka wona haya ho tsomba bala hazalwa ni mdzadze fulani. Ngapvo wandru ka wona haya. Ngapvo wandru bo kata mdzadze hahe udja bala mndru wona haya ho hamba we mdzadze hahe. Inu nde zama za ndadjale. Bo fupi, tsamba wallahi zinde zama za ndadjale, zinde zama za ndadjale. Vwa, idjamba ngapvo ngudjo tapera moshi, ngapvo wandru bo kata wona haya. Hata ye ura mdzadze hahe mahiyo. Ibale amba udje bala ndo. Bala nguono haya, yamlaka ule mdzadze. Bala asiwona haya, asiwona aibu, nguono haya, nguono hama bala haparo aibu. Mdzadze hahe bo yadja ho trengweni bala. Mdzadze hahe bo yapvenuha bala. Bala nguono hama bala haparwa na aibu, bala hapatswa aibu, bala yetsi mndru, bala hamsisi sheo. Subhanallah al-azim. Watukufu, esheleye, ritsidjo letsa hakuba ngarandzo rende, Sha tsikandza nihakikishe ze ndrongoo izo, bo watukufu, ridjo hendelea, tsikandza nihakikishe uka ngapvo owandru waweza mazinu, uka tsi ndo ka radunge na mdzadze haho ndziani. Hawadunge na mbaba hahe ya mndru aliye mbahi ndo aundja. No, ye wo uona haya hotsamba we mdzadze hahe o mbaba hahe. Hata bisho mdzadze hahe kadja rongowa hotsodja hotrengweni pvala. Wo uona haya uka, yaani adwambilwa uka hazalwa ni mdzadze masikini. Hazalwa ni mbaba masikini. Aya djodoni aka, c'est ton père là ? Avec le, je sais pas, le robe, n'importe quoi là. Pvala ngono haya. Umdzadze haho reka pva nguo ndjema, reka pva nguo mbi, reka ye udjisa, reka ye urisa. Kapvatsi mndru urisa, sontsi piya tsi udjisa. Haina mndru Mwenyezi Mungu hamuumba ye udjisa. Pvala ngono haya reko kwahe ngunu nko msi, ko kwahe nguroho ure, mbi nguroho ure, mdzadze hahe ngupvonayi, mdzadze hahe ngena djao. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Pvala ngono haya. Basi Yusufa hende hamrenge pvondze. Wadungana ngwadjao. Narishile aye sheleze minute ba ntswandza niletse. Sheleze minute ba kazi ndo zahisi. Dans quelques instants. Ribakisha na 3 minutes basi. Naam. Ribakisha na 3 minutes basi. Naam, narendele. Ribakisha na 3 minutes, narendele. Mwenyezi Mungu ngwelezo. Baada Yusufa yawambia uka udkhulu Misra. Namdjiye Misri bo mbaba. Hawabula le goba lahe frontière, wadungana wandjiya Misri. Yapvo wasa waswili Misri eza dunga ndazi. Bo waswili Misri Egypte. Waswili, eza djiri ndazi. Egypte. Wawaswili. Yusufa tsena. Ehafanya. Harimwa le djumba laho ufaume. La ilaha illa Allah. Ndele djumba laho ufaume. Na lila pale, djumba la ufaume. Yusufa habwa wo mlango, ha tribune. Nde tribune yahe mfaume. Halafu e tribune yahe mfaume, ngapvo shehiri spécial shahe mfaume yakantsi. Ndo la mfaume Misri, Akhenaton. Nde shehiri shahahe. Halafu ngapvo itranda. She itranda shinu sho hambwa Sarirul Mulk. Nde she itranda shaho ufaume. Isho itranda spécial. Sho kantsiziwa ni mndru tsotsi mtrume Yusuf. Ye ukantsi harumwa she itranda isho. Eka ngufanyo ze ndrongoo zahahe. Wandru wadja nguwarongozo. Mna itranda spécial. Mathalani ndele ridjo hamba uka ndi mna itranda wa secret mwema. Yusufa yakodjiliwa hakantsi, emna itranda uwo, havumwa. Eka wandru wadja ngo wendji, ngapvo ndrongoo zindji, halafu ngwandzo yavumwe, mbapvi mna itranda wakishe uwo, ye uka ho tribune. Hadja hakantsi pvala, halala mbapvi havumwa, hata wandru wadjoka hudja, eka wadja hadjuha hakantsi itranda. Mna hiri hama itranda. Na canapé. Ili mrelewe ndro. Bo fundi elewe itranda mndru ako kantsi. Exemple, nda zini canapé zini pvoko mndru djo halala. Apvo risarelewa pvasa. Mwelewe, yelewa ngudjo tapi pvala. Itranda mndru akodjo kantsi hala, we, yaani, itranda shiko kaihu, sha mndru kantsi, sha mndru djo halala, kifaume. Yaani, hama nda zinu canapé zinu. Bese ngapi mndru tsodjo hailaza, mndru halala havumwa, mndru arudi haitsanganya, mndru akantsi, ye canapé yani. Tsi hama hiri. Yoyo ndje mara hana hiri. Tsi mna hiri wa mafiti, sha, i canapé ya ulala na ukantsi ya kifaume. Yambwa arsh. Hama trône, yo trône. Sha tsi nde trône ya Allah, sha yo trône ya kimwanadamu, mna trône, mna hiri wa kifaume wa itranda. Msamwelewa, tsidji mndru amba sofa, ola amba rihambwa canapéation, sofa, hau mna canapéation, hau mna sofayation, hau mna fauteuillation. Hau mna fauteuillation, canapéation, sofayation, hau clic-clacation. Mwe ndiyo, salam. Hizo, Mwenyezi Mungu ngurambiyo. Hambe ndrini? Ishe aya. Verset numéro combien pvasa ngaridjao? Numéro 100. Ye verset numéro 100. Mwenyezi Mungu hamba eti, hamba, "ورفع أبويه على العرش." Hadjusa mbaba hahe. Hamroya. Yusufa. Mbaba hapvo ngena ngodjo ngena maminga, ngena 130 ans. Yankuba ngena 130 ans. Wakati yakaonana na Yusufa, wapvitsi 40 ans kwadjaonana. Yankuba ngena 130 ans, 130 ans. 130 ans, bo mze. E Yusufa, Yusufa wasa ngena, yaani 40 ans yatsumwona, plus na 13 ans. Wakati yakaulatsiwa hakana 13 ans. Yapvo narambe 40 ans plus na 13 ans, apvo iyo ngaridjo hamba iyo 53. Yusufa nguono mbaba yahe, wakati Yusufa ngena 53 ans. 53 ans. 53 ans. Hauka hakana 13 ans, wakati alatsi. Mbaba yahe apva ngena 130. Mwenyezi Mungu amba, ورفع أبويه. Yusufa hadja hadjusa mbaba yahe hamrwaya. Mfaume, premier ministre. Ho usoni mwe le jeshi, ho usoni mwe le twaifa, ho usoni mwa wandru, ho usoni mwe dunia, ho usoni mwe mfaume wa Misra. Yusufa harwaya mbaba hahe pvo wasa wandjo harimwa le jumba la ufaume. Hadja hadjusa mbaba haramiyo te, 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 te. Hadja hamhantsu harimwa shilahiri sha ho ufaume ho turbine. Harudi harambiyo hasi pvontsi. Hadjusa mdzadze hahe. Bo fuzo karidjo zona harimwa filmu, waye kutawa ya muhambi harimwa Kur'ani, pvangu nambo filmu. Mi ngamhambiyo Kur'ani, pvangu nambo kakudja ona harimwa filmu, ye filmu ndaho. Ho ila filmu, ngamhambi harimwa Kur'ani, she Kur'ani. ورفع أبويه. Hawadjusa wo mze. Henda hantsi mbaba ho harimwa canapé. Nde canapé ya Yusufa ya kukantsi, ya ufaume. Kadjamba namtsahe hiri mdje muhentsi mbaba. Atsahe hiri. Namrenge hiri hoho mdje muhentsi mbaba pvanu. Mbaba mdje hiri. Kadjamba uka, angalia hiri udje uhentsi mbaba. Mbaba djusembele. Nde shehire sha ufaume sha Yusufa. Hadjusa mbaba hamrwaya hadja muhantsi harimwa shehiri shila, ye canapé ila muhantsi. Harudi hasi pvontsi. Hende hadjusa mdzadze hahe hambahara, mdjusa mdzadze hahe hambala hadja, hamuhantsi harimwa shehiri shila, hawahantsi wo waili. Mwenyezi Mungu ngurambiyo harimwa Kur'ani. ورفع أبويه على العرش. Hadjusa owamzaya wo waili Yusufa, hawakazo harimwa ila canapé ndjema ndjema, shilahiri sha itranda shema, hawahantsi ho turbine, owandru piya ngwawangaliyao, ngwao hama wo ndo wafaume. Yusufa ngwele, yaani, nguoneso ka ye mfaume tsi ndami Yusufa. Ye mfaume ndo wanizaya na kaudja nihundre ze daraja zinu. Namwangaliye ba wo ndo wafaume. Quel respect de Yusuf. Oh, no, no. Yankuba, raha ye djarongowa sha. Non, avec le respect. Namtiniye Yusufa j'aime. Oh là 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 là. Namumtiniye Yusufa j'aime. Eka kamdjamtina j'aime, je serai fâché là. Je serai fâché. Kwezi ntsu zili mndru yahundrwa ni ndjema ngutsodiwaza iho yalaya. Mndru ngutsodiwaza iho yalaya. Mndru hundra mba hazi ngutsodiwaza eyatsongeza yaka ukadjau. Wallahi lazim. Mndru ngutsodiwaza, eyarenda mndru ndjema, yafanyila mndru ndjema, hata mndru yakawaswili, mndru ngutsomdiwaza hamrende tsira, hata mndru mwona tengwe, mfana makadja mwona. Wola ya uhandisiza ze ndrongo hata wakahudja uhundre hazi, au uhundre mapapier, au uhundre nationalité, au uhundre hazi, au uhundre maesha, basi uwe ka mndru mwono tengweni. Mndru kamconsidéré, mndru tsomwona puhu na uchafu na najisi. Hamba mndru yampare yamuhentsi ho turbine yaoneso wandru ka wende yatsongeza nlo djau. Ongonda hubo fundi. Uwo Yusufa, ye zama za ndadjale zinu. Bofu, zinde zama za ndadjale. Hwamba mndru yarendwa ndjema ya, mndru yadjiya wone wola mndru yatsongeza wahe ya daraja, yatsongeza wakauhundra maesha, yatsongeza yahundra mba, situation, yatsongeza, mndru ya hotrengweni pvo mndru yende yatukuziwa, mndru yaoneswa, mndru yamkaribisa mbe watukufu wa heshima. Pvanu eshe wonloni sho shinu, wo utukufu unu, hau ye hazi inu, pvanu wo inde yakautsongezani waswili pvanu, bismillah, mndru yadja muhentsi ya hotrengweni ya. Ye mndru ngwandzo pvwake mndru yadjuwe kabla harendwa ndjema. Kufuru, maondo. Ye duna inu, e mndru ngwandzo yadjuwe kabla harendwa ndjema, radzi, wakati mba katswandza mndru yadjuwe kando pvya urenda ze ndjema, kabla tata mndru ngwandzo yadjuwe kabla huparo rendwa ndjema. Inu dunia ya zinu zama za ndadjale. Ndama za. Bofu, kweza kwende leba tsibakisha na 3 minutes. Il reste 3 minutes, watukufu. Ze minutes sanga zisao tsibakisha na 2 à 3 minutes. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Ayizo, Mwenyezi Mungu hamba ukana, ورفع أبويه. Hadjusa owamzaya wo waili. على العرش. Hawahantsi harimwa shehiri sha ufaume. Ye dunia wawone. Uka pvanu Yusufu ufaume nlo nuwo. Wanu ndo walo sababu. Wanu Mungu nde yanika. Sha wanu nde sababu. Wanu ndo wanizaya. Wanlela. Ishiya. Sisi mdru adjamba uka, ewo kadjanilela, tsikana 13 ans rangu narantsiwa, tsilatsiwa, tsika prison, hata pvanga mi mfaume, harali ndo djane mtukuza mbaba mdru atsunlela, tsuntra likoli. Isha Yusufa. Kadjaona mbaba hahe depuis il a 13 ans. Depuis petit comme ça, 13 ans. Rangu 13 ans, kadjaona wa mzayi. Nongo ishiwe namna yadja yawatukuza, yawaheza, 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 yawaheza. Shiye bo watukufu, bo watukufu. Yaza mndru, yaza mndru. Ye Mwenyezi Mungu hamba ndrini, وخروا له سجدا. Baada Yusufa yadjuso mzaya wakaza harimwa ye canapé ndjema ila ho ufaume. Yusufa yawonese ze habari. Yankuba hawono o utukufu ula. Yankuba pvo yawoneshe wo shila, Yusufa himi kadja kantsi. Yusufa himi kadja kantsi. Yusufa haroha ho turbini. Yusufa haroha ho turbini. Ili madama Yusufa yeudjisa, ze sura zahe zeudjisa, ye nde mfaume, ye Misri piya yeundjiliana oharimwa le jumba lahe présidence. Mwenye mndru ngwandzo aprofite yaone Yusufa. Yaone ze sura za Yusufa, ngodjo Yusufa ni mndru katsomwona. Yusufa mndru mtrume udjiso. Pvanu apvaha ye duniya ya Misri piya wadungana wadje waone ye famiyi ya Yusufa. Basi Yusufa pvo yaone duniya yadjazo harimwa ye stade. Kwa hiyo stade amani ngodjuka hena jumba la kifaume pvoka ye shiwandza ye terrain wandru wakohudja wadjaza piya, wadjaza pvontsi wahimi, halafu ngapvo ye turbine. Yusufa haroha ho turbine. Handja ho ndani. Harantsi mbaba hahe na mdzadze hahe ho turbine wakantsi, hosoni mwe duniya. Pvahe mfaume Mmiswiri wola Akhenaton hakantsi à côté. Ili ye mfaume Mmiswiri yadola uliya owa mzaya, yawonese valeur ya owa mzaya hosoni mwe ntsi ya Misri. Ukana mwangalo waza Yusuf, wakantsi ndawo ne mfaume Mmiswiri, ho turbine wadzima, ngwahadisiyo, na uhadisi, Yusufa haroha ho turbine hendza ho ndani. Yusufa haroha ho turbine hendza, he mdru atsudjo mwangaliya yeye, sha mdru yangaliyo wa mzaya owatsongeza yawaswilize daraja zila. La ilaha illa Allah. Fundi, tsibakisha na 1 minute. Tsibakisha na 1 minute. Eza djiri nda zipvi bo watukufu. Baada Yusufa yaroha yandjiya ho ndani, yapvitsa muda, 20 minutes, 30 minutes, 1 heure de temps. Hantsi mbaba hahe ho turbine wandru piya ngwatsungo mwangaliya na humstehi, na urespect, na urespect. Pvanu ngapvo wadjoka udjiri mi udjuza pvaha, enda hu. Wonambiyo ka, pvanu le kafa lareme ntsi ya Miswiri. Pvwatso unya mvua, ye shahula pvwatsiyo souffrance yarema. Ye mvua ngedjoka hunya. Zila tabu zarema wandru waka uhundjile shahula, wambilwa maha mfukare ya tabu. Wandru watso unamba hindru ngwalao shila waya. Ze souffrance izo ngadjoka ulawa pvasa. Ezi ngadjoka ulawa dje? Yankuba ngudjoka utowa secret. Yusufa, ndjamba Yusufa, tsamba Yankuba. Yankuba en personne. Harengwa ne mwana hawono malezi na ustehi namna harengwa. Yaone mwana henge mfaume Miswiri, namna stehilwa, ne namna mwana yarenga mbaba hahe ne respect ne adabu. Yankuba ngudjoka honesa Yusufu ka, pvanu mi nde nahuzaye sheo shinu no utukufu unu. Ne ze souffrance zilo Egypte ye shahula pvwatso unya mvua. Maha mfukare. Basi mdjoka uhonesa pvangu ze miracle za Yankuba. Yankuba, tsamba Yankuba. Handza fidjo mkana baraka. Yenguto, tuliya utsintre fidjo ba tsibakisha na 1 minute. Il reste 1 minute. 1 minute nde yabaki. Mnyezi Mungu ngwelezo. Baada Yusufa yaroha ho turbine. Mbaba hahe yalauliyane ne mfaume wahadisiyo ye mahadiso, wandru piya waoneshe usha mbaba hahe ne mdzadze hahe. Yusufa handja ho ndani hula. Hende havaya ye nguo ndjema yahahe. Hadjilekeza ndrondrondro. Havaya ze nguo la za ladha zahahe. Za ufaume bo mze. Yusufa hava ze nguo ndjema. Halekeza ze ndjema ndjema. Haroha ho turbine hahimi. Hosoni mwa mbaba hahe. Mbaba hahe hona Yusufa yarohe ho turbine ze sura namna ziwalao hama ndo mwezi. Namna kaudjisa. Yankuba hadjuha harimwa shehiri ya kandzi. Hambiya mdzadze Mtrume Yusufa, djuha. Wadjuha. Hambiya wananya Yusufa, namdje. Namdje, wadja. Watsengela husoni pvontsi. Wamba namdje risujudi. Risujudi ye Mnyezi Mungu. Husoni mwa Yusuf. Kwatsusujudia uka ngwabuda Yusufa. Lo. Ngwasujudia Mnyezi Mungu. Husoni mwa Yusuf. Yusufa imoto bina vaze ngo. Hamba namdje. Ngamwona we mwana hangu Yusuf. Ngudjiso raha no mwezi. Yusuf. Ngudjiso raha no mwezi. Yusuful Jamal. Yusuf. Tsoye mwanangu hanredjeyi. Nde mwana nalatsiziwa ye maha. Tsoyi hanredjeyi. Nde mwana yantriya hamu na huzuni. Tsoyi nguwalo raha no mwezi. Namdje risujudiye rishukuru Mnyezi Mungu. Yanredjeze mwana hangu Yusuf. Yamnika sheo na utukufu. Pvahe Yankuba. Hadungana mdzadze Yusufa. No wananya wa Yusufa wo 11. Apvo ngo 11. Hauka nde 10 wala. Nde 11. Nde 10 na Binyamin. Apvo ngo 11. Yapvo wananya Yusufa ngo 11. Nde 10 wala wamlatsa, enge na Binyamin. Yapvo ngo 11. Wadja wadzubu pvontsi. Wasi pvontsi wasujudi. Na Yusufa nge ko tribuna himi. Wasi pvontsi wasujudi. Ngwashukuru Mnyezi Mungu. Basi wasujudi. Yusufa hawangalia. Ye aya ngambao, tsainu. ورفع أبويه على العرش. Hadjuso wa mzaha wahantsi harimwa ila kanape tsimwelezani namna hayo namna wahantsi. وخروا له سجدا. Wasujudi ho usoni mwa Yusufa ha urespecte washukuriye Mnyezi Mungu. Basi zadunga ndazipvi? Yusuf وقال. Yusuf hamba, يا أبت, bo mba. Mbaba he ngo sijidani. Piya ngo sijidani. Yusuf no wananya. Wo 11, na mdzadze na mbaba. وقال, aya tsiyo, numéro 100. قال, Yusuf hamba, يا أبت. Bo mba, هذا تأويل رؤياي من قبل. Inu nda ila tafsiri yahe tabiri nayiwono wakati naka mna mwana mtiti bo mbaba. هذا تأويل رؤياي من قبل. Inu nda ila tabiri nayiwono wakati naka mna mtiti. Nalala pvo masihu nayiwona. Nawona ukana tsiwono ze nyora 11, 11 étoiles. Tsiwono no mwezi, nele djuwa, zinisujudia. إني رأيت أحد عشر كوكبا. Tsiwono nyora 11, والشمس nele djuwa, والقمر no mwezi, رأيتهم لي ساجدين. Tsiziwono zidja zinisujudia, uka ngami mtukufu, ngami na daraja, tsiziwono zinisujudia. Yusufa ngwambiyo mbaba he, يا أبت, bo mbaba mtukufu, هذا تأويل رؤياي. Inde tafsiri ya ila tabiri nayiwona. قد جعلها ربي حقا. Mnyezi Mungu haidjaaliya idja kweli, idja kweli. وقد أحسن بي. Mungu hanirende zema bo mbaba. وقد أحسن بي. Mungu hanirende zema bo mbaba. إذ أخرجني من السجن. Hanitowa harimwa ze problème za prison nakaya. Mungu nde yansauvé yanitowa. وجاء بكم من البدو. Hamtowani ho midjini mhule mwakayiho. Hambehani hunu. من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. Baanda shetwani yakandza yanimanise mi no wanama. Shetwani Ibilisa hatriya umani yanimanise mi no wanama. Sha shetwani kadjashinda. Hatriya umani yandza nimanise mi no wanama. Wanu ndo wanama niwandzao, wanu ndo wanama wa kweli, wanu ndo wanama wa damu ndzima, niwandzao, wo unandza, wo wanama nyi unandza, nyi wanama nyi unandza, nyi kamniyenge, nyi kamniyenge, nyi unandza, sha quelqu'un. Yusufu kadjamba wanama wanilatsa, wanama wanirende nayi, wanama wanifanya djao. Kadjamba Yusufu kadjandjiya hata. Kadjambiya uka wananya wamdzubisa isimani. Ishiya, hata ho isimani kadjashivumbuwa yatsidjo tabisho wananya ze roho. Ye aya 110, ye aya 100, Yusufu hata kadjavumbuwa shima, au kayevumbuwa, pvala hani, pvala hutsunwa le banguzi, yatsidjo tsunwa ka le banguzi. Wananya wadjwesheleya waono haya. Ne aime pas pour faire honte ses frères. Katswandza waonese haya. Ngu ishe aya, havumbuwe za muhundra piya, bahi kadjavumbuwe za ho isimani yalatsiwa. Yatsudjo towa wananya. Havumbuwa ye prison yafungwa Misri ze ndrabo yakaziwa wanashe. Angaliya mwanadamu. Tsi basi, kadjamba wananya wahumyenga. Kadjamba wamrende nayi, hamba shetwani handjiya pvo hari hakandza wamanise. Yawatriye umani, yahahe no wananya. Ishe aya. قال, hamba, يا أبت, bo mbaba, هذا تأويل رؤياي. Inde tafsiri ila nayiona. قد جعلها ربي حقا. Mnyezi Mungu hayidjaanlia idja kweli. وقد أحسن بي. Harida shukura Mungu, ishe badi Yusufa mshukuri. Hamba Mungu hanirende zema. وقد أخرجني من السجن, hanitowa ho prison nakaya, alhamdulillah. وجاء بكم من البدو, hamtowani ho midjini mwakaya ho tsanyi mdja djeri enshi pvwadzima Misri. من بعد أن نزغ الشيطان, ata, ho isimani kadja fumbu. Hamba baada shetwani yatriya umani yani mani wanama. إن ربي لطيف لما يشاء. Mnyezi Mungu yende mwinyi ufacilité ye ziumbe zahahe. Yende mwinyi uvwereha ye ziumbe zahahe. إن ربي لطيف لما يشاء. Mungu nde mwinyi ufacilité na usikini ye ziumbe zahahe. Harisikiniya, harisikiniya, harinike za kheri, harivwereha, hadja haritsanganya, harinika ze neema zinu. إنه هو العليم الحكيم. Yende mdjuzi, udjuwo izo yafanyao. Mnyezi Mungu nde mdjuzi mtukufu. E baanda yapvo eza djiri ndri, namnisamihi, rihentsi Yakuba hasujudi, ndaye no wana wahahe ye 11, na mdzadze Yusufa. Yusufa hahimi, nguwambiyo kainda ila tabiri, hashukuriya, hashukuriya, riwone zidjo kaudjira pvasa. Naronano harimwa e partie idjao. Watukufu wa kheri wa iman, naronane oharimwa e partie idjao. Naronane oharimwa e partie idjao. Yusuf. Yusuf. Naam. Hayizo, ngaridjo honana oharimwa e partie idjao, insha Allahu Taala.